Уӕ хорз! Абон Уруханы мӕйы ӕвдӕм бон уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинад цъӕх арвӕн. Ахӕм ныстуанимӕ алы адӕмыхӕттытӕ абон арӕзтой ӕмӕ аразынц экологи бахъахъхъӕнынӕн ахъаз чи у, ахӕм мадзӕлттӕ. Ноджы ма ацы бон нымад у ӕфсӕддон хъазӕнты ныхмӕ тохгӕнӕг боныл. Мах дӕр нӕ хӕсыл банымадтам экологийы сыгъдӕгдзинадыл бӕстон ӕрдзурыныл. Фӕстӕдӕр та не ргом аздахдзыстӕм хӕстон хъазӕнтӕм нӕ, фӕлӕ нырыккон компьютерон хъӕзтытӕ мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр зоныныл куыд ахадынц, уымӕ. Уӕдӕ алцӕмӕн дӕр ис рад ӕмӕ комкоммӕ эфиры ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ фыццаг уазджытӕм. Куыд загътон, афтӕмӕй уал дзурдзыстӕм ӕрдзы сыгъдӕгдзинадыл. Нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕйы дӕр уыцы хъуыддаг тынг тыхсын кӕны ӕмӕ нын бацӕттӕ кодта чысыл ӕрмӕг. Уымӕ уал бакӕсӕм. Нӕ республикӕйы уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинады уавӕр адӕмы рагӕй тыхсын кӕны. Ӕрӕджы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районтӕ сӕ ала ӕрӕмбӕрзта, уый цӕрджыты сабырдзинадӕй фенӕхай кодта. Кӕмӕндӕр йӕ бон улӕфын нал уыди, чидӕр йӕ хуыфӕгӕй нал ӕнцад, чидӕр та уынгмӕ рацӕуын нал уӕндыди. Уыцы цауы хӕдфӕстӕ хъаст кӕнын райдыдтой Дзӕуджыхъӕуы БАМ-ы цӕрджытӕ. Фӕздӕджы тӕф уынгтыл апарахат ис, зӕгъгӕ. Сӕрмагонд службӕтӕ аххосӕгтӕ иртасынмӕ февнӕлдтой, фӕлӕ уым дӕр зианхӕссӕг хъуыддагӕй ницы ссардтой. Горӕты цӕрӕг чъизи уӕлдӕфыл афтӕ сахуыр, ӕмӕ цы улӕфы, уый ӕмбаргӕ дӕр нал кӕны. Афтӕмӕй та зианхӕссӕг чысыл буаргъӕдтӕ ахъарынц рӕуджытӕ ӕмӕ туджы. Ӕрвылаз чъизи уӕлдӕфы тыххӕй дунейы амӕлы 7 милуан адӕймаджы. Фӕздӕг кӕцӕй апарахат, уый афтӕ дӕр не сбӕрӕг. Официалон ӕгъдауӕй йын дзуапдӕттӕджы не ссардӕуыд. Специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ абон зӕххы къорийы адӕмӕн сӕ 90% улӕфынц чъизи уӕлдӕфӕй. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг нымад у адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн тӕссагдӕр уавӕртӕй иу. Ӕлборты Алисӕ, Алинӕ Меликова, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй изӕры радӕн. Цы сусӕг кӕнӕм, нырыккон царды ахсджиаг фарстатӕй иу у экологийы сыгъдӕгдзинад. Растдӕр зӕгъгӕ та, йӕ чъизидзинад. Адӕймаг йӕ архайдӕй ӕрдзӕн цы зиан хӕссы, уый сраст кӕныныл кусынц бирӕ ахуыргӕндтӕ. Сӕ иу у экологон наукӕты ӕппӕтадӕмон академийы академик Ӕлборты Иван. Экологийы сыгъдӕгдзинадмӕ сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ абон нӕ студийы ис регионалон хайады сӕргълӕууӕг Галиты Клим. Уе зӕр хорз. Уӕлдӕфы фарста у нӕ царды ахсджиагдӕр фарстатӕй иу, фӕлӕ афтӕ уайы, ӕмӕ адӕймаг цас размӕ цӕуы, аразы заводтӕ, фабрикӕтӕ, уыйас йӕхицӕн зиан хӕссы. Ӕрӕджы Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронт сарӕзта ӕрфарст ӕмӕ Клим дӕуал мӕ фӕнды бафӕрсын, уыцы ӕрфарстӕн йӕ рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд рауадысты? Ну, ӕрфарст нырма разӕй йӕ хатдзӕгтӕ уыдхӕн ӕмӕ фыццагдӕрӕй хъавыдыстӕм цыппӕрӕм сентябрмӕ, фӕлӕ бирӕ дзуапптӕ дзы уыди, стӕй алыхуызон мӕ ма йӕ уыд иу къуырийы фӕфылдӕр кодтой ӕмӕ мӕнӕ иннӕ къуырийы нын ратдзысты ӕппӕт Уӕрӕсейы цыдӕриддӕр дзуапптӕ уыди, ӕмӕ мах уырдыгӕй сисдзыстӕм нӕ республикӕйы куыд куыд хатдзӕгтӕ у, адӕм цытӕ дзырдтой, куыд дзырдтой, уый. Фӕлӕ мах куыд ныхас кодтам, уым мӕнӕ нӕ полигоны тыххӕй дзырдтой, мӕнӕ брӕттӕ кӕдӕм ласынц Дзӕуджыхъӕуы полигоны тыххӕй, стӕй мӕнӕ Мызуры бын цы фабрикӕ куыста раздӕр комбинатмӕ чи хауди, уый уырдыгӕй уырдыгӕй дӕр адӕм хъаст кодтой, цы дыууӕ объектмӕ тынг доны тыххӕй уыди бирӕ дзуӕпптӕ. Мызуры уыдис не сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ уый фӕдыл чысыл фӕстӕдӕр ма адзурдзыстӕм, уӕвгӕ абон ӕрмӕджытӕ дӕр ӕвдыстам информацион рауагъды, фӕлӕ экологийы уавӕр ноджыдӕр ма цы тыхсы адӕмы уыцы дыууӕ объектӕй дарддӕр? Тыхсы ма цы, мӕнӕ раздӕр цы свалкӕтӕ уыди районты, уыдон нырмӕ дӕр ма ӕфснайд нӕма ӕрцыдысты. Мӕ уымӕн нӕ бон дзуапп раттын у ӕмӕ нӕ республикӕ бахауди цыппар свалкӕйы бахаудысты рекультивацимӕ. Мӕнӕ сын проекттӕ дӕр сцӕттӕ кодтой, уый нӕ Минжкх-йы дзуапп у ӕмӕ сӕ тагъд рӕстӕджы райдайдзысты уыдон дӕр ӕфснайын. Ма уыдонӕй дӕр ма мӕнӕ горӕтгӕроны районы уым дӕр адӕм хъаст кодтой, уырдыгӕй дӕр сӕм цӕуы цыдӕр ӕвзӕр тӕфтӕ, стӕй Кировы район дӕр, стӕй Мӕздӕджы районы та. Хъаст кодтой фылдӕр, мӕнӕ цы контейнертӕ сты, мӕнӕ брӕттӕ чи ласы, уыдон дӕр афонадыл ласт кӕй нӕ цӕуынц, уый ӕмӕ куы сӕмбырд вӕййы, уӕд уӕлдайдӕр сӕрдыгон тӕвд нӕ уыди ӕмӕ мӕнӕ ӕрхарбызы отходтӕ цыдӕртӕ ӕмӕ уыдон уайтагъддӕр ӕмбийын райдайынц ма ӕвзӕр тӕф кӕн райдайынц ма ёмӕй дӕр адӕм стыхстысты. Хӕрзӕрӕджы та харбызы тӕф нӕ уыдис, фӕлӕ уыдис, ӕвӕццӕгӕн, ноджыдӕр ӕгъатырдӕр тӕф. Уый канд мах республикӕйы нӕ уыдис, фӕлӕ ма нӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр. Ӕмӕ Иван, куыд эколог, цы раиртӕстат уый фӕдыл? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абоны бон тыхджын ивддзинӕдтӕ ӕрдзы цӕуы ӕмӕ канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ зӕххы къорийыл. Ӕмӕ иумӕ дыууӕ хатты ахуыргӕндтӕ чи сты, уыдон уыцы фарстамӕ сӕ хъус дарынц. Ӕмӕ афтӕ хуыйны климатический форум дӕр иумӕ дыууӕ хатт нӕ уыди. Тыхджын ивы, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рӕстӕг ивы. Климат ивы ӕмӕ климат куы ива, уӕд йемӕ хӕссы бирӕ ивддзинӕдтӕ. Ӕмӕ уыцы ивддзинӕдтӕ чи сты, уыдон мӕнӕ кӕмӕй зӕгъыс, нӕ республикӕйы ахӕм объект нӕй ӕмӕ уыцы тӕф чи у, уый кӕна уый. Стӕй бафарстон ӕз мӕхӕдӕг дӕр ацыдтӕн, бырӕттӕ кӕм ӕмбырд кӕнынц горӕты, уырдӕм дӕр. Стӕй ӕнхъӕлыдыстӕм исты судзы, фӕлӕ нӕхи республикӕйы ахӕм хуызы ничи ницы рахатыдта. Фӕлӕ Куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй нӕ сыхаг республикӕты ахӕм бирӕ тӕвд нӕ ахаста ӕмӕ кӕмдӕр кӕрдӕг ссыгъди. Ӕмӕ кӕрдӕг ссыгъд, ӕвӕццӕгӕн, баиу мӕнӕ бырӕттӕ кӕм сты, уыдонимӕ ӕмӕ сӕ дыууӕ иумӕ радтой ахӕм мӕгуырау тӕф. Ӕмӕ уыцы тӕф та дымгӕ бирӕ нӕ хъӕуы, дымгӕ радымдта махырдӕм ӕмӕ йӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй уӕртӕ Алагиры цӕрджытӕ дӕр бахатыдтой уыцы тӕф. Еныр мӕн афтӕ зӕгъут, ома мӕнӕ контролон органтӕ чи сты, уыдон ницы рахатыдтой. Фӕлӕ уыдон рахатдзысты уӕдмӕ, цы мбӕлы, уымӕй бирӕ бӕрзонддӕр куы уӕд ӕй рахатдзысты. Фӕлӕ иу куы уӕд, уӕд ӕй уӕд, уӕд сӕ бон уыдонӕн дӕр ницы, уымӕн ӕмӕ нормӕтӕ, нормӕтӕй фылдӕр куы нӕ уа, уӕд уый. Фӕлӕ хъыг дары адӕмы, мӕнӕ уыргтӕй чи, чи хъӕрзы, уыдон уӕлдай тыхджындӕр сӕхи мӕгуыраудӕр хатыдтой. Чысыл фӕстӕдӕр махмӕ уыдзӕнис дохтыры ныхас, фӕлӕ ма мӕ ныр фӕнды бафӕрсын, уыцы тӕфы фӕстӕ уыцы экологон зындзинад куы бавзӕрстой адӕм, уӕд уый куыддӕр фӕбӕрӕг ис мӕрыл? Ома хъӕууон хӕдзарад ныртӕккӕ цы куыст кӕна, уымӕн... Уый, фӕлӕ, значит, мӕрыл афтӕ рабӕрӕг и, мӕ цыфӕнды буаргъӕд дӕр куы бахауа едмӕ зӕхмӕ, зӕхмӕ нӕ, фӕлӕ воздухмӕ, уӕлдӕфмӕ, уӕлдӕфмӕ куы бахауа, уӕд раджы уа уымӕн нӕ ӕрцӕугӕ нӕй. Стӕй къӕвда нӕ рауарыдимӕ, кӕд туаг буаргъӕдтӕ уыдысты, уӕддӕр къӕвдаимӕ иу кӕнынц донимӕ. Ӕмӕ сӕ рауайы цыдӕриддӕр уыцы буаргъӕдты донимӕ куы баиу, уӕд дзы уайы туаг буаргъӕд. Туаг, ну, кислота кӕй хонынц ӕви? Ӕмӕ уый та уӕззау ӕмӕ зӕхмӕ цӕуы, ӕнӕмӕнгӕй ӕмӕ зӕхмӕ ныххӕццӕ и. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр уый. Ныронг специалисттӕ ӕркастысты уыцы уавӕрмӕ ӕви нырма уый Раст ын куы зӕгъон, уӕд ӕрма хъуыды кӕнӕм, йӕ чи у, йӕ объект кӕцӕй ӕрбацыдис, уый куы нӕ зонай, уӕд йемӕ тох кӕнын ӕнцон у. Йӕ ныр йӕ уӕззаудзинад чи у, уый адӕймаг бахаты, виппайды дӕр йӕ ныр цӕй тӕф, сыгъды тӕф кодта. Сыгъд уымӕн ӕмӕ исты куы судза, уӕд уымӕн йӕ буаргъӕдтӕ сты, ну, окись углерода, уымӕн йӕ буаргъӕдтӕ сты окислы азота. Мӕ уыдон тӕф кодта. Ӕмӕ йыл бӕрӕг уыди, цыдӕр басыгъди, цыдӕр кӕрдӕг у, ӕви бафтыдтой йӕм ноджы мӕнӕ ацы хӕццӕгтӕ чи сты, уыдон дӕр райдыдтой судзын. Уымӕн ӕмӕ нӕ контролон ӕгъдауӕй куы уой, уӕд уыдон ӕнцон судзӕн сты. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг тӕвд у, уӕхӕдӕг ӕй уынут, ахӕм тӕвд Ирыстоны арӕх нӕ вӕййы. Стӕй канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ивы, мӕнӕ климаты кой дзӕгъӕлы нӕ кӕнын. Абон ахӕм рӕстӕг ӕркодта ӕмӕ афтӕ ивддзинӕдтӕ цӕуы ӕмӕ Уырысы паддзахад чи у, уый рахаста специальное постановление, цӕмӕй уыцы уӕззаудзинӕдтӕн аргъгонд цӕуа афоныл ӕмӕ сын сӕ ныхмӕ хӕссӕм исты ахӕм хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ нывыл цӕуой, уый фӕстӕ куы Цалынмӕ нӕма разынди, уӕдмӕ дӕр хъуамӕ мах зонӕм, уый уымӕн не рцӕугӕ нӕй, зӕгъгӕ. Мӕнӕ доны райвылдтытӕ, мӕнӕ доны былты рацӕуын, бирӕ хъуыддӕгтӕй уыцы фарстайы зындзинӕдтӕ чи рхӕссы абоны бон, уыдон. Мӕ уыдоны развӕлгъау дзырдгонд куы нӕ уа ӕмӕ сӕ куы нӕ зонӕм, мӕ мах республикӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг ӕрма йӕ къух ницӕмӕ бакодта. Ацы аз рацыди марты мӕйы президенты постановлени кӕй хоныс, уый. Ӕмӕ алы регионӕн дӕр йӕхицӕн бар лӕвӕрд ӕрцыди, цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ чи сты, уыдонӕн климаты ивддзинӕдтӕ чи сты, уыдон хъуамӕ хаст ӕрцӕуой специальный проектмӕ, цы фӕтктӕ ӕмӕ цы мӕгуыраудзинӕдтӕ рацӕуы ӕрдзмӕ хӕудон ныхмӕ, цӕмӕй йӕ кӕронмӕ ма рауадзӕм, ӕрдзы фӕндиаг ма уӕм, фӕлӕ нӕхӕдӕг дӕр адӕм стӕм, ме хъуамӕ корректировать кӕнӕм нӕ хъуыддӕгтӕ уыцы фарстыты тыххӕй. Ныртӕккӕ фӕззӕг ралӕууыдис, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕд барлӕвӕрд нӕй, цӕмӕй сыфтӕр, хус сыфтӕр судзой, уӕддӕр та уыдзӕнис ахӕм дӕнцӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ Клим, сымах куыд адӕмон фронт, уӕ хъус дардзыстут уыцы фарстмӕ, стӕй мӕнӕ Херсы Иванцы ӕрдзон фыдбылыз дӕр ӕй схонӕн ис, уый тыххӕй мӕ бирӕтӕн знаг ӕрхаста. Уым сымах уе вӕрӕн бахастат уыцы хъуыддаджы? Мах мӕнӕ общественниктӕ стӕм иуылдӕр, нӕ мӕнӕ ӕмӕ специалисттӕ дӕр нӕ куыст нын специалисттӕ ӕвӕрынц. Ома сымах та сӕ фарсмӕ рлӕуут, нӕ? О, ӕнӕ кӕддӕр сӕмбырд кодтам ахӕм группӕ, уӕртӕ общество охраны природы мӕнӕ Иван Давидович уыди нӕ группӕйӕн йӕ хистӕр, ӕмӕ нын адон специалисттӕ амыдтой, кӕм цы аразын хъӕуы, мах та мӕнӕ волонтертимӕ, лӕппутимӕ, чызджытимӕ цыдыстӕм ӕмӕ цы нын дзырдтой, кодтой, мӕ фӕстӕ иумӕ-иу сӕмбырд стӕм, мӕ-иу цыдӕр хатдзӕгтӕ-иу фӕзынди ӕмӕ адӕмимӕ та ныхас кӕнӕм цыфӕнды рӕстӕг дӕр. Алы къуыри дӕр, алы бон дӕр ӕмӕ нӕм цы фарстатӕ цӕуы, мах уыдон ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ сӕ мӕнӕ Иван Давидовичимӕ, стӕй иннӕ специалисттимӕ, ӕрдон уа, уӕлдӕф уа, зӕхх уа, хох уа, быдыр уа, кӕмӕ ӕмбӕлы, уыдонмӕ ӕрвитӕм. Ӕмӕ уыцы эксперттӕ нын уже бамбарын кӕнынц, фӕндаг амонынц, о, фӕндаг амонынц, адӕмимӕ куыд ныхас кӕнын хъӕуы, стӕй кӕдӕм дарддӕр фарста кӕдӕм фыссӕм, ууыл. Бӕлвырд хӕдзарӕн йӕ номыр нал ӕрхъуыды кӕндзӕн, фӕлӕ Кутузовонгӕй мӕ гӕсгӕ нӕм айразмӕ дзырдтой ӕмӕ загътой, сӕ цуры ис ӕмбалад ӕмӕ уырдыгӕй хи хӕдзӕрттӕй цыдӕр тӕф дзы рацӕуы, цыдӕр ссудзынц брӕттӕ. Уыдонимӕ та куыд ис, зӕгъӕм, куы йӕ раиртасат, уӕд иваргонд ӕрцӕудзысты уыцы адӕм? Уӕдӕ уӕд ахӕм сигналтӕ куы цӕуа махмӕ, уӕд нӕ бон у мӕнӕ правоохранительный органтимӕ иумӕ бацӕуын, ме сбӕрӕг кӕнын, уым цы и, фӕлӕ йын цӕмӕй мӕнӕ бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрон, цӕй тыххӕй цӕуы, уый тыххӕй та хъӕуы специалисттӕ ӕмӕ уый тыххӕй та ис мӕнӕ ахӕм ӕмбӕлттӕ Иван Давидовичы хуызӕттӕ. Иван йӕхицӕн фӕлтӕрдӕр цӕттӕ кӕн, уый дӕр зонӕм. О, фӕлӕ мах цы стыхсын кӕнӕм афтиддӕр, уӕд нӕхи бон куы ницыуал вӕййы, уӕд ӕрбацӕуӕм нӕ хистӕртӕм, ахуыргонд адӕммӕ, мӕнӕ нӕ уыдон бамбарын кӕнынц. Афтӕ та раст зӕгъыс, адӕмы кӕд исты цӕрынмӕ хъыгдары, уӕд сӕ фарста махмӕ куы раттынц, уӕд махӕн ӕнӕ баххуысгӕнгӕ нӕй. Ома, ныртӕккӕ мӕ бон у зӕгъын, махмӕ чи ӕрбадзырдта, уымӕн йӕ бон у ссарын сымах сайт. Мах та Цы хуызы уый дӕр ма нын зӕгъ, уӕ электрон почта. На телефон у авд ноль авд ноль ноль аст. Авд ноль авд ноль ноль аст. Ӕмӕ кӕд искӕмӕ исты фарстӕ ис, уӕд Димитрова 2 на адрес, ма уырдӕм дӕр цыппӕрӕм этажы стӕм. Мӕнӕн ӕрбацӕуын дӕр сӕ бон у ӕмӕ бамбарын кӕнын, цы сӕ хъыгдары цӕрын ӕмӕ дарддӕр та архайдзыстӕм, бацӕттӕ кӕндзыстӕм фарста, сау куыст бакӕндзыстӕм, мӕй фӕстӕ та бафӕрсдзыстӕм экспертты. Мӕнӕ нын уыдон бамбарын кӕс, дарддӕр цы кусын хъӕуы, уый. Афтӕ у нӕ Иван, ӕрдӕбонӕй гыццыл раздӕр дӕр загътон, абон кӕй у уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинад цъӕх арвӕн, зӕгъгӕ, уый цӕмӕ бахъуыдис нӕ ахӕм бӕрӕгбон скӕнын, уымӕй дӕр ма у ӕппӕт адӕмон. Гыццыл размӕ дӕр ӕй загътон, ӕвӕццӕгӕн, уыцы проблемӕ чи у, уый гыццыл нӕу бынтон ныллӕг нымайын кӕуыл и, ахӕм проблемӕ. Уый стыр проблемӕ у. Мӕ хицауад, еныр нӕ президент дзӕгъӕлы нӕ рахаста ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ алы регионы дӕр хъуамӕ ӕрцӕуа нымад цалынмӕ не рцыд, иугӕр куы рцӕуа, уӕд уый фыдбылыз у. Цалынмӕ не рцыд, уӕдмӕ хъуамӕ зонӕм, мӕнӕ уыцы фыдбылыз уыдзӕни, мӕнӕ ахӕм ахӕм рӕстӕг куы ркӕна, уӕд. Ӕмӕ дзы развӕлгъау мах йӕ ныхмӕ йын куы саразӕм нӕ тыхтӕ, ӕмӕ уыдон фыст куы рцӕуой, уӕд ӕй зондзыстӕм, куыд тохгӕнгӕ у, цӕмӕй тохгӕнгӕ у. Мӕ уыдон уымӕн нӕ скӕнгӕ Цас рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй уый базонӕм? Уый афтӕ гыццыл рӕстӕг нӕ хъӕуы. Гъеныр уыцы программӕ у фондзмӕ ссӕдз азмӕ. Стӕй фондзмӕ ссӕдз азы онг до 25 года. Нӕ, нӕ, до 25 года, стӕй та до 30 года. Афтӕ фыццаг 2025 фӕндзӕм азмӕ ӕмӕ 2030 азмӕ. Уымӕн мӕ уыцы фарста мӕнӕ ацы ӕвирхъуау митӕ кӕй цӕуы ӕрдзы мидӕг, уый абоны боны нымад нӕ цӕуы, фӕлӕ афтӕ ракуырдта, мӕнӕ техникон ӕгъдауӕй техносферӕ кӕй хонынц, ис фидар ис, арӕх и машинӕтӕй, бирӕ цыдӕртӕ, иуылдӕр сӕ куы бафтауай, уӕд. Ӕмӕ алы къабазӕн дӕр йӕхи миниуджытӕ и. Мӕ уыдон куы нӕ сбӕрӕг кӕнӕм, мӕ сӕ бӕрӕг кӕнын та хъӕуы, хъуамӕ сыл баиртасай сӕ, цӕй тыххӕй рауади афтӕ, цы хуызы рауади, уыдон куы нӕ уой, уӕд иугӕр куы рцӕуа фыдбылыз, уӕд, уӕд фыдбылыз ӕрцыди, уӕд ын виппайды ницуал бакӕ. Развӕлгъау куы нӕ бацӕттӕ кӕнай, дӕхимӕ куы нӕ зонай, ӕмӕ ӕви тыххӕй у лӕг зондзинӕдтӕ, уыдон тыххӕй хъӕуынц. Ӕмӕ йӕ развӕлгъау хъуамӕ сбӕрӕг кӕна йӕ тых дӕр, йӕ адзал дӕр, ӕмӕ йӕ ныхмӕ хъуамӕ цӕттӕ уӕд. Алчидӕр ӕй ӕмбары, уӕлдӕфмӕ цы промышленон хауӕццӕгтӕ ӕппӕрст фӕцӕуынц, уыдон адӕймагӕн йӕ ӕнӕниздзинадыл кӕй фӕбӕрӕг вӕййынц. Дон фарӕстӕм августы нӕ республикӕйы цы ӕнахуыр тӕф апарахат, уый не ппӕт дӕр банкъардтам, уӕлдайдӕр та йӕ рӕуджытӕ ӕмӕ улӕфӕнтӕ хъыгдард кӕмӕн сты, уыдон. Адӕм сӕ хъаст, сӕ хъаст хастой мах редакцимӕ дӕр, фыццагдӕр та нӕм чи дзырдта, уыдон уыдысты горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ. Ныртӕккӕ районы рынчындоны дохтыртӕ цӕрджыты уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй Алайы аххосӕй медицинон ӕххуыс абон онг ничима бацагуырдта. Уыцы иу рӕстӕг нын дохтыртӕ хъусын кӕнынц, ахӕм хуызы хауӕццӕгтӕ ӕвзӕр ахадынц ӕнӕниздзинадыл. Афтӕ нын загъта горӕтгӕрон районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Наниты Аскер дӕр. В целом, если Ӕмткӕй куы дзурӕм, цавӕр зиан хӕссынц уыцы химион элементтӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн, уӕд зӕгъӕн ис ӕмӕ маргджын буаргъӕдтӕй бирӕ рӕстӕг куы улӕфай, уӕд фӕстӕдӕр уый расайдзӕн онкологон низтӕм. Уӕдӕ сӕ улӕфӕнтӕ хъыгдард кӕмӕн сты, уыдон дӕр сӕхи ӕвзӕр ӕнкъарынц. Райдайынц хуыдыг кӕнын, ӕрлӕмӕгъ вӕййынц. Арӕх сӕм райдайы аллергийӕ дӕр. Уавӕрмӕ мах лӕмбынӕг кастыстӕм, фӕлӕ нӕ рынчындонмӕ ацы цауты фӕстӕ хъазтимӕ иу адӕймаг дӕр не рбацыд. Сымах кӕсут изӕры радмӕ ӕмӕ уӕлдӕр куыд загътам, афтӕмӕй абон бирӕ бӕстӕты сарӕзтой ӕмӕ аразынц ӕрдз бахъахъхъӕныныл тохгӕнӕг мадзӕлттӕ. Уӕлдӕфы сыгъдӕгдзинады бон кӕй у, уый тыххӕй. Ацы ахсджиаг фарстамӕ йе ргом аздӕхта нӕ телекомпани дӕр. Афтӕ рауад, ӕмӕ бон раздӕр не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ уыдысты Мызуры адӕмон фронты минӕвӕрттимӕ. Цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтой, уый нӕ информацион программӕты абон ӕвдыст цыд. Мах та студийы ӕрныхас кӕндзыстӕм бӕстондӕр, бынӕттон адӕмы зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы комы уӕлдӕфы уавӕр, цӕмӕй тыхсынц, уымӕ уал байхъусӕм ӕмӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм сымахимӕ. Мӕлӕсы уынутӕй налы фарс урс обау о фӕстӕ. Ӕмӕ йой ластой фӕстагмӕ электроцинкӕй. Электроцинк се взӕр горӕт ӕвӕццӕгӕн сызмӕстой адӕм. Зӕй хъуыды кӕнын, газеттӕ дӕр фыстой. Мод райдтой ардӕм ласын, Мызурбынмӕ. Ӕмӕ йӕ радтой фабрикӕмӕ. Фабрикӕйы райдта кусын. Мӕ фӕфыддӕр, уымӕй лыстӕгдӕр ма райдта рыг, рыг. Ӕмӕ адӕм ардыгӕй мардысты, мардысты. Йе рдӕр афтӕ. Мӕ адон куы нӕ айсой ацы обӕуттӕ, ацы ӕвзӕр змис, ардыгӕй, уӕд ам адӕм нал баззайдзысты. Ӕрбахатыр кӕнут, мӕныл уже бирӕ цӕуы. Ӕрахъуыды кӕнут. Мӕныл цӕуы цӕрынмӕ мӕ фӕнды. 81 мӕ афтид ӕз мӕнӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕ, дуне сывӕллӕттӕ, мӕнӕ девятиэтажкӕтӕ уынут, нӕ? Иумӕ адӕм цӕрынц. Ӕмӕ йодон та цӕудзысты сӕ цотимӕ. Ӕз йодоны ӕмӕ ардӕм куы рбацыдысты, наводнение мӕнӕ фарон уыди, ӕз дзырдтон, ӕрдӕбон дӕр дзырдтон, ердӕй зӕгъын, наводнение куы уыди фарон, ортёрдӕм, уӕд министр ам уыди природы охраны. Ӕмӕ ӕз дӕр омыдтӕн. Мӕ йӕм бацыдтӕн, мӕ зӕгъын, цомут ма, ӕз равдисон. Марг кӕми адӕм цӕмӕй мӕлынц, уый. Наводнение ма куыддӕр дуртӕ нӕ фӕкалдзысты, дон аздахдзысты, мӕ ӕрбахуыдтон. Мӕ мын загъта, все, ныхас дӕр дзы нӕй, скӕндзыстӕм ӕй. Абон дӕр ӕй кӕнынц, абон дӕр мӕ ацы змис дымгӕ куы вӕййы, та адӕм улӕфынц иумӕ. Фабрикӕ куы сӕхгӕдтой, уӕд нӕм мӕнӕ ацы клинкен хуынилица хойнӕ ӕрластой, нӕ мӕнӕ ам лӕууы. Хус погода куы вӕййы, уӕд ӕй дымгӕ сисы ме ныппырх кӕны ӕнӕхъӕн поселокыл нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ущелье дӕр ӕй ахӕссы. Вот хуылыдз погода куы вӕййы, дон уӕд та мах размӕ ӕрхӕссы. Нӕ кӕрт ацы дӕттӕ иу дӕр мах размӕ ӕрцӕуынц. Мӕнӕ хъыгдары, конечно. Зын бамбарӕн нӕу ацы цӕрджыты, фӕлӕ сын цы хуызы ис баххуыс кӕнын ӕмӕ цас рӕстӕг бахъӕудзӕнис, цӕмӕй уавӕрӕй рацӕуой? Тынг Ӕмбарӕм ӕй, зын фарст. Тынг, тынг лӕмбынӕг раныхас кодта, мӕнӕ чи радзырдта, уый ӕмбаргӕ лӕг чи у, ахӕм. Еныр ӕви кектӕ хуындысты ам, уыдон мидӕг уыди ӕрзӕттӕ ӕмӕ сӕ ӕрвыстой Мызурмӕ, цӕмӕй сӕ бакусой сыл ӕмӕ сӕ рауайа концентрат. Ӕмӕ уыцы рыгтӕ чи сты, уыдоны хсӕн и ызды, уыдоны хсӕн и буаргъӕдтӕ, мӕнӕ ӕппӕты токсичный кӕй хонынц, ахӕм буаргъӕдтӕ. Ӕмӕ раст зӕгъы, уым чи вӕййы, ме чи зоны, дыууӕ мӕйы иу мӕй иуӕй-иу хатт дыууӕ боны вӕййы ахӕм дымгӕ ӕмӕ ахӕм ӕцӕгдӕр рыг сисы, нӕ? Ӕмӕ цӕсты къух батъыссӕн дӕр нӕ вӕййы. Афтӕ тыхджын вӕййы дымгӕ. Ӕмӕ уыцы дымгӕ йемӕ исы хӕусы буаргъӕдтӕ чи сты, уыдон. Ӕмӕ уыдон пайда не сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ концентраци ахӕм бӕрзонд вӕййы ӕмӕ уым сывӕллӕттӕ дӕр канд сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ уым чи цӕры, уыдон уыцы уый экологон кризис хуыйны. Ӕмӕ не мбӕлы уыцы бынӕттӕ буаргъӕдтӕ хӕуой уый. Стӕй ма уый зӕгъынмӕ хъавын, мӕ уый хаудта УГМК-мӕ. Ӕмӕ куы ныууагътой сӕ хъуыддаг, уӕд ӕй цӕуылнӕ ныссыгъдӕг кодтой? Хъуамӕ ныссыгъдӕг кӕной, мӕ мах ракуырдтаиккам афтӕмӕй, йӕ бына, йӕ буат, йӕ сывӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ныссыгъдӕгӕй кӕм йӕ актӕй ратт Алагиры районмӕ сыгъдӕгӕй. Афтӕ у закон, афтӕ амоны. Мӕ не скодтой, мӕ бон нӕ бон ӕвӕццӕгӕн ницуал у, фӕлыгъдысты, фӕлӕ ма уӕддӕр ам ма сын цыдӕртӕ имӕ сӕм ахӕм хуызы бадзурӕн ис мӕ сын зӕгъӕн и, мӕнӕ ахӕм фыдбылыз скодтат, мӕ уыцы фыдбылыз иуварс акӕнут. Сымах уыдыстут куыд адӕмон фронты минӕвӕрттӕ бынаты, ныхас кодтат адӕмимӕ, цы уынаффӕ рахастат? Уынаффӕ рахастам ахӕм ӕмӕ мӕнӕ Иван Давидович куы зӕгъы, фыстӕгтӕ фыстӕм фыццаджыдӕр Минэкологимӕ, уый тыххӕн ӕмӕ уӕддӕр уый экологон фарста у. Ӕмӕ дарддӕр ӕр уыдон хъуамӕ сбӕр анализтӕ дзы сисой, мӕнӕ нын хъӕуыхицау загъта, ӕмӕ дам дзы ӕрӕджы чидӕр уыди мӕ систа. Прокуратурӕ дӕр дысон уым уыди, ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кӕной, цы класс опасности у цы брӕттӕ, Ӕмӕ дарддӕр закъонмӕ гӕсгӕ алы быронӕн дӕр ис йӕхи йӕхи мадзал, цы йӕ фӕкӕнын хъӕуы, уый. Утилизаци уа ӕви аласын ӕй кӕмдӕр сыскълад кӕной ӕви на переработкӕйы арвитой или йын цыдӕр ын хъуамӕ закъонмӕ гӕсгӕ йын цы хъӕуы саразын, иу йын саразын. Фӕлӕ Ёсы ран адӕмы ӕхсӕн хъуамӕ ма уа, уый у ӕнӕмӕнг. Уымӕн хъӕуы рӕстӕг, уыцы рӕстӕгмӕ та адӕм йӕ уацары хъуамӕ уой, афтӕ уай? Хъӕуы афтӕ саразын, ӕмӕ уыцы рӕстӕг куыд цыбырдӕр уа, афтӕ хуыздӕр. Уӕдӕ экологон закон афтӕ дзуры: загрязнитель платит. Чи йӕ счъизи кодта, уымӕй бадонын хъӕуы, цӕмӕй йӕ йӕ бынаты сывӕрой, уый. Уымӕн ӕмӕ сымах цы уӕлейы цы уынут, уый йеддӕмӕ дзы ницы уынут. Мӕ уым хъуамӕ арф ныкъахай ӕмӕ йӕ базонай, кӕй онг арф у, уыцы чъизидзинад чи у, ӕрдӕг метр у, 20 сантиметр у ӕви метр у. Ӕмӕ хъуамӕ ахӕм анализтӕ уа. Гъеныр мӕнӕ хвостохранилище кӕй хонынц, уыцы территорийыл ахӕм анализтӕ скодта Мӕскуыйы университет. Ӕмӕ иууылдӕр уыдон сты, махмӕ уыцы ӕрмӕг сты. Гъеныр уым та ничи бакуыста уыцы хъуыддагыл. Мӕ хъуамӕ чи бакуса, уӕд сымах стут экологтӕ, сымах стут наукон кусджытӕ. Уый дӕ ӕмбарын. Ӕз ӕрдӕбон дӕр загътон, чи йӕ уыцы заллатмӕ чи ркодта, уый хъуамӕ равдиса, мӕнӕ сыгъдӕг у. Мӕнӕн ӕй не вдисы уый. Мӕ закон нал афтӕ йын зӕгъ, ды цы ми бакодтай мах адӕмӕн? Мӕ дзы бадомын хъӕуы уымӕй. Алы ис законные мадзӕлттӕ. Мӕ дзы бадомын хъӕуы, ме райсын хъӕуы. Уымӕй махмӕ Ирыстонмӕ уыйас ӕхца нӕ, Ирыстоны хца цӕмӕ хъуамӕ раттам? Мах уыдонмӕ, кӕд ма чи, чи дзы пайда кодта, уый цӕуылнӕ хъуамӕ сырӕза, куыд ӕмбӕлы, афтӕ Уый у иу фарст, ома закъон чи халы, уый фиды хца дӕр, зӕгъгӕ, фӕлӕ адӕймаджы цард ницӕимӕ ис абарӕн. Адӕм куыд кӕной? Раздӕр-иу мӕн производствойы чи куыста, уымӕн иу хсыр дӕр радтой, ӕппынкъаддӕр. Фыццаг вӕййы ныхас, стӕй та хъуыддаг. Уыцы ныхӕстӕ чи сты, уыдон бамбырд кӕнын хъӕуы ӕмӕ мах хицауады бын цӕрӕм, ӕндӕр никӕй бын. Мӕ фыццаг хицауад сты нӕ хицауад. Мӕ сын бамбарын хъӕуы, ацы хъуыддаг дарддӕр куы хӕццӕ кӕна, уӕд адӕм рынчынӕй рынчындӕр кӕндзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дарддӕр зӕгъдзысты уырысы размӕ уыцы ныхӕстӕ сывӕрдзысты ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ нӕ ӕрхъуыды нӕ бауыдзысты. Ме ныр афтӕ дын мӕ бон зӕгъын дӕр мын къуырийы фӕстӕ кӕнод афӕдзы фӕстӕ скӕндзысты, фӕлӕ йыл куы тыхсӕм, уӕд ын нӕ скӕнгӕ нӕй. Уӕд ӕй афӕдзы мгъуыдмӕ ис скӕнӕн? Скӕнӕн ис, о. Уымӕн ӕмӕ уыцы мӕнӕ кӕмӕй зӕгъы, уӕртӕ дам йӕ уым буаргъӕдимӕ ардыгӕй аласын хъӕуы. Уый ӕнцон, уыцы буаргъӕд аласын, уый уымӕн бирӕ лӕгдзинад нӕ хъӕуы. Фӕлӕ дарддӕр кӕйонг у йӕ арф, уымӕн ӕмӕ уыцы фабрикӕ чи у, иу гектар ӕвӕццӕгӕн, нӕ фылдӕр. Гыццыл фылдӕр. Ма уым кӕйонг чъизи, уый ӕмбаргӕ дӕр ӕй ничи кӕны, ме ничи дӕр зонгӕ кӕны. Мӕнӕ дзы уӕлейы цыдӕр рыг систой ӕмӕ, дам, проба систам. Уый ницы у. Йӕ хуыл уырдыгмӕ ма дзы ӕркӕсут, ме фенут. Уымӕн ӕмӕ куы йед кӕны, дон куы рацӕуы, уӕд та йӕ раласы, уӕд та йӕ раласы ӕмӕ цы фӕвӕййы, дӕлӕ дӕлдӕр ныццӕуы. Мӕнӕ сылгоймаг куыд дзырдта, дӕлдӕр ныццӕуы ӕмӕ дзы уым дӕр улӕфынц, уым дӕр дзы архайынц. Уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уымӕн уа иу дзуапдӕттӕг, чи у уыцы адӕймаг? Ну, не ссардзыстут, ам иу дзуапдӕттӕг. Ам нӕй. Куыд уый зоныс, ис федералон органтӕ ӕмӕ ис бынӕттон органтӕ. Ацы дыууӕтӕн сӕ йедтӕ алы малыхуыз сты, сӕ разы цы хынцӕгтӕ лӕууы, уыдон. Ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр кӕрӕдзи куы баиу кӕниккой сӕ тыхтӕ, уӕд ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, уыцы хъуыддагӕн саразӕн ис. Стӕй ма дыккаг фарста. Мӕнӕ уыцы рекреационный зонӕ чи у, Мамисонский, уый ӕууылты нӕ цӕуы. Чи йӕ фена уыцы хъаймӕт хабар. Уый иннӕтӕн дӕр радзурдзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, кӕдӕм цӕут, ай мӕнӕ Ома туристтӕн дӕр пайда нӕу. Ома дын ӕви уыдон кой кӕныс дӕр, туристтӕ зӕгъдзысты, ай мӕнӕ кӕдӕм нӕ, кӕуылты нӕ кӕнынц, ам цытӕ ис. Мӕ куы радзурой, уыдӕтты уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, туристтӕ дӕр сӕ искӕмӕнты ма зӕгъдзысты, ма алчидӕр йӕ цӕй тыххӕй цӕуы уырдӕм, цӕмӕй баулӕфа, цӕмӕй йӕ нӕниздзинад сфидар кӕнӕм. Ам та нӕниздзинад фидары бӕсты згъуымырдӕм хъуамӕ арӕхсой уыцы ӕрдзы хабӕрттӕ. Афтӕ. Уӕдӕ сын цӕмӕй зӕрдӕ вӕрӕм? Ныр нӕм кӕд мызуры Зӕрдӕ, мӕнӕ мӕм кӕд хъусынц, уӕд уӕд уыныс зӕгъын, бамбырд ут, кӕрӕдзи бамбарут ӕмӕ курдиат ныффыссут хицауадмӕ. Хицауад дарддӕр афтӕ ӕнхъӕлынмӕ йӕ бон кӕд бынтон ницы бауа, уӕддӕр фыццаджы рӕстӕджы йӕ бон уымӕ уыцы обаутӕ чи сты, кӕмӕй зӕгъы, уыцы рыджы обаутӕ, уыдон иуварс акӕндзысты ӕмӕ зынгӕнӕн уыдон сыхгӕной бирӕ хъуыддӕгтӕ. Ома фыццаджыдӕр уал обаутӕ айсын Обаут, о. Пенополиуретан Уый ӕнцондӕр хъуыддаг. Уый фыццаг, фыццаг къахдзӕф у. Стӕй йӕ базонын хъӕуы, цӕмӕй знагимӕ тох кӕна, уый тыххӕй йӕ зонын хъӕуы, цавӕр знаг у. Йӕ уолтӕ, нӕ? О, йӕ тых ын базонын хъӕуы, цы дзы ис, цавӕр кӕйонг арф у. Уыдӕттӕ куы нӕ зонӕм, уӕд ахуырад хӕуи тыххӕй хъӕуы, ӕмӕ хӕуи ӕууыл ахъуыды кӕнӕм мах иуылдӕр. Мӕ куыст хӕуи уыди, ме развӕлгъау куы нӕ базонай, цӕуыл цӕуы ныхас, уӕд йемӕ тох кӕнын зын у. Иван, ацы фарстатӕм фӕсивӕд се ргом здахынц, кӕй ахуыр кӕнынц, уыдонимӕ ныццӕуыс, равдисыс, ома... Нӕ, еныр кӕимӕ ахуыр кӕнын, уыдон абон дӕр семӕ уыдтӕн ӕмӕ сӕ фарстон. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр мах фенӕм, уыцы фабрикӕ кӕм и дӕр, уӕртӕ ӕрзӕткъахӕнтӕ кӕм сты, шахтӕйӕ дон кӕм цӕуы, мӕнӕ Архоны 22 стол не уырдӕм сӕ бакӕнын. Мӕ кӕсынц мӕ уыцы дон чъизийӕ куы цӕуы, Ӕрыдонмӕ, уӕд ӕй уынынц ӕмӕ фӕрсынц, цӕмӕн афтӕ у? Цӕмӕн афтӕ у, сӕ чи кӕмӕ хаудта, уыдон ӕй афтӕмӕй ныууагътой. Ӕмӕ ӕви кой кӕнын ӕз дӕр абоны бонӕй ныууагътой, фӕлӕ райсоммӕ цӕрын хъӕуы цы кӕстӕрты ӕмӕ сын сӕ фӕндаг мах раст куы нӕ кӕнӕм, уӕд райсом рынчын мӕгуырау хабар у. Лӕг рынчын куы уӕд Хуыцау бахизӕд. Цалынмӕ лӕг йӕхӕдӕг фӕрынчын, уӕдмӕ искӕй рынчын ӕм хорз кӕсы. Фӕлӕ афтӕ хъуамӕ уа, ӕмӕ сын сӕ райсомы бон мах ныссыгъдӕг кӕнӕм. Уыцы стъолнитӕ 25 сты, дон кӕцӕй цӕуа, уый. Мӕ дзы иуӕй хатт гыццыл дон фӕцӕуы, иннӕ хатт стыр, уымӕн ӕмӕ йедтӕ не сты трещины, ну, хуынчъытӕ сты уӕлейы йед куы вӕййы къӕвда кӕннод мит, уӕд рацӕуы, рацӕуы ӕмӕ бынӕй та йӕ хуылфы ис уыцы ӕрзӕттӕ. Ӕмӕ ӕрзӕтты выщелачивает и выносит вместе с собой в растворенном виде, уырыссаг лӕджагъдау. Ӕмӕ йӕ цӕстӕй нӕ уыныс, йӕ фендзынӕ. Мӕнӕ ма айразмӕ иу рӕстӕджы куы уыди, бур-бурид куы рацыди. Бур-бурид рацыди Архонский штольны уыцы дон. Бур-бурид рауади уитхӕмӕ та мидӕгӕй дзы ӕфсӕйнаг ну, растворился, уым дзы мидӕгӕй рельсытӕ уыди, бирӕ цыдӕртӕ ноджы. Ӕмӕ нӕуидӕр йӕ хуылфы чи у, ӕфсӕйнаг дзы иу 12-14 проценты онг ӕрзӕты мидӕг. Мӕ уый йӕхӕдӕг дӕр выводится донӕй. Ирма мӕм иу фарст ис. Мӕнӕ ацы цы хауӕццӕгтӕ кой кодтам, уый мызурӕгтӕ цы дон назынц, уымӕ ницы уымӕ ӕвзӕр хабарӕй хӕццӕ кӕны? Уыцы дон чи верын, баддон чи у аллейы ӕмӕ уый уыцы сыгъдӕг у, уымӕй тӕссаг нӕу. Уымӕй сын тӕссаг нӕу. Кӕд мӕм хъусынц, уӕд уыцы дон дзӕбӕх дон у. Ӕмӕ уый хӕтӕлты мидӕг куы рауадзат, уӕд мур дӕр нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ мӕнӕ уыцы чи у, лакъон дон, рыгтӕ кӕм сты, уырдыгӕй цы дон цӕуы, уый нӕ бӕззы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мах ӕй нӕ равдыстам, фӕлӕ ма сылгоймаг афтӕ дӕр загъта, куыйтӕ дӕр, дам, нӕм нӕ цӕрынц, уый тыххӕй ӕмӕ цъымара донӕй куы баназынц, уӕд амӕлынц. Раст зӕгъы, тынг раст зӕгъы ӕви? Мӕнӕ телевизион ӕрмӕгмӕ нӕ бахауди, уыимӕ цы хӕтӕл цӕуы, едмӕ, мӕнӕ нуазыны дон хӕдзӕрттӕм, ёй цӕуы, ёсы обаутӕн сӕ тӕккӕ бын. Ӕмӕ дзы уыди ахӕм цъыф, ӕмӕ, дам, хъӕуыхицау афтӕ зӕгъы, ам, дам, уыцы хӕтӕл, мыййаг... Хъан куы рцӕуа хӕтӕл, гыццыл куы фӕхъан уа, уӕд... Уӕд уыдзӕни тӕссаг. Уӕд ӕй куы йӕ фӕаразынц, уӕд дон сыхгӕнынц. Мӕ, дам, дон куы сыхгӕнынц, уӕд мӕнӕ ацы цъыф чи уый бынмӕ ацӕуы. Мӕ йемӕ ахӕсдзӕн. Ӕмӕ афтӕ нӕ загъта, ӕмӕ бахау, фӕлӕ ну, вот Гӕнӕнимӕ бахау. Гӕнӕни, Гӕнӕнимӕ гӕнӕнимӕ дзы кӕд Цалынмӕ бахау, уӕдмӕ йыл бакусын хъӕуы. Ӕмӕ иугӕр куы Мӕ куы бахауа, уӕд та уӕд уый марг у. Фӕлӕ ну, мах афтӕ нӕ зӕгъӕм бахау, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр гӕнӕнимӕ уый хъӕуы уӕддӕр аразын хъӕуы. Ӕмӕ хъуамӕ ахӕм уавӕртӕ скӕнӕм, ӕмӕ гӕнӕн ма уа ӕмӕ бахауа. Афтӕ йӕ кӕнын хъӕуы. Уӕдӕ иуварс акӕнын хъӕуы. Кӕд ӕй зонынц, йӕ быны цы хӕтӕл и, уӕд ӕй аиварс кӕны афтӕ ӕмӕ цыфӕнды ӕвзӕр рӕстӕг куы ркӕна, уӕддӕр цӕмӕй хӕтӕл куы фӕхъӕн уа, уӕддӕр цӕмӕй тӕссаг ма уа адӕмӕн, уыцы маргдон баназдзысты ӕви. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ алцыдӕр йӕ афойнадыл афойнадыл чи зоны бынтон раст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр архайдзысты ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ фарстгонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл тынг нӕ зӕрдӕ дарӕм. Дӕуыл дӕр, Иван, адӕмон фронтыл дӕр, стӕй кӕй ахуыр кӕныс, уыцы студенттӕ дӕр сты нӕ сомбоны ныфс ӕмӕ бузныг уын. Ныртӕккӕ та ӕрцыдис рекламӕйы рӕстӕг, чысыл фӕстӕдӕр та нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисаг уазджытӕ. Нацийы хӕзна. Афтӕ хъалмыхъаг программисттӕ схуыдтой, цы ног мобилон хъаз сарӕзтой, уый. Уӕлӕфтуан сывӕллӕтты ахуыр кӕны мадӕлон ӕвзагыл нымайын, хуызтӕ ӕмӕ дзаумайы ӕууӕлтӕ ӕвзарын. Персонажты уӕлӕдарӕс дӕр дзуапп дӕтты, цы регионӕй сты, уымӕн. Хъазты райдиан адӕймагӕн фадат ис 30 ӕвзагӕй равзарын иу, се хсӕн ирон ӕвзаг дӕр. Ног уӕлӕфтуан махӕн хорз фадат дӕтты ногӕй та мадӕлон ӕвзаг парахат кӕныны гӕнӕнтыл ӕрдзурынӕн. Цавӕр нырыккон мадзӕлттыл кусынц нӕ республикӕйы та, цӕмӕй ирон ӕвзагмӕ фылдӕр адӕм се ргом раздахой, ууыл ныхас кӕнӕм ӕхсӕнадон организаци Ирон Федерацийы сӕрдар Цгъойты Тамерланимӕ ӕмӕ ирон ӕвзагӕй онлайн ахуыртӕ ӕрхъуыдыгӕнӕг Птемыраты Таймуразимӕ. Уе зӕр хорз! Мӕнмӕ гӕсгӕ сымах дӕр федтаиккат уыцы ног ӕрхъуыды, уыцы уӕлӕмхасӕн мобилон телефонтӕм ӕмӕ дзы цы дзы зӕгъдзыстут сымах уал? Афтӕ зӕгъын хъӕуы ӕмӕ ахӕм уӕлӕмхасӕнтӕ хорз сты, ӕнӕуый хъуамӕ уой, фӕлӕ мӕнӕн ӕй ме фсымӕр равдыста, бавгӕдта йӕ телефонмӕ. Мӕ мӕ цымыдисаг ӕппындӕр нӕ фӕкасти, хъыгагӕн, уый тыххӕй мӕ ӕртыккаг, дыккаг ӕмвӕзадмӕ адӕймаг ахизы ӕмӕ ӕртӕмӕ йеддӕмӕ иронау нымайын нӕ базоны. Ӕрлӕууыл, нӕ? Афтӕмӕй, афтӕмӕй зӕгъӕм, ӕртӕ сахаты бахардз кодта ӕмӕ ӕртӕ ныхасы сахуыр кодта. Дарддӕр ын бантысдзӕн ӕви нӕ, уый йе нгуылдзты тагъдӕй кӕнгӕ у. Ӕндӕр ницӕмӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ӕфтауӕнтыл ноджы ма бакусын хъӕуы. Уый кӕд фыццаг къахдзӕф у, уӕд ма йӕ сараджытӕн фылдӕр бантысӕд. Ӕмӕ уӕд бӕрӕг уыдзӕнис. Махӕн та цавӕрдӕр ныфс дӕтты дарддӕр ахӕм хуызы бакусыныл. Уӕддӕр куыд зонӕм, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ, рӕзгӕ фӕлтӕр фылдӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц хӕтӕлтимӕ. Уый цӕг афтӕ у, ӕз дӕр, зӕгъӕм, кары адӕмимӕ фӕлвӕрдтон хӕтӕлты фӕрцы амонын ирон ӕвзаг. Зӕгъӕм, мультфильмӕй нӕ уыд кинойы скъуыддзӕгтӕ-иу ралыг кодтон ӕмӕ сын афтӕмӕй ӕмбарын кодтой. Алы изӕр-иу мын хӕдзармӕ куыст ӕрвыстой, мӕ ныр хъавын афтӕ сывӕллӕттимӕ бацархайын. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ куыдӕй уын афтӕ тынг арӕхстджын сты телефонтимӕ ӕмӕ уый дӕр эксперименты хуызӕн бантысдзӕн ӕви нӕ, уымӕ кӕсдзынӕн. Уый мах фидӕны фендзыстӕм. Нӕ ныртӕккӕ махӕн нӕ экрантыл ис, мӕнӕ цы хъазты кой кодтам, уый. Цымыдисаг цӕмӕй у, уый тыххӕй ӕмӕ алы адӕмыхаттӕн дзы ӕвдисынц сӕ уӕлӕдарӕс, уый дӕр хорз у, нӕ? Стӕй ма Тамерлан дӕр мӕмӕ гӕсгӕ дысон базонгӕ дӕ ацы хъазтимӕ ӕмӕ дзы цы раиртӕстаид та дӕхицӕн? Размӕ дӕр фехъуыстон, куы йӕ рауагътой, куы рапарахат кодтой, уӕд интернетӕй федтон, кӕсгӕ, фӕлӕ растдӕр гевгӕнгӕ нӕ бакодтон, уӕд знонӕй тыххӕй фыдӕй бавгӕдтон, куыд мӕ бон уыди, афтӕ ӕмӕ дзы гыццыл ахъазыдтӕн. Вот Таймуразимӕ разы дӕн, ӕгӕр къуындӕг у ӕвзаджы дзырдуат йӕ мидӕг. Дзургӕ уырыссагау кӕны, йед автор кӕй хонцуй закадровый, фӕлӕ ӕрдзы цыппӕрӕм къӕпхӕмӕ бахӕццӕ дӕн ӕмӕ дзы ис... Цыппар онг сахуыр дӕ нымайын? Цыппар онг ӕртӕйы онг. Ноль, иу, дыууӕ мӕртӕ. Мӕ дзы бахардз кодтон дуне рӕстӕг. Афтӕ куы уӕд ацы хъазт чи у, уый у, мӕнмӕ гӕсгӕ, азтӕм гӕсгӕ райдиан скъолайӕн. Мӕ нымайын та бынтон къаддӕр хъуамӕ ахуыр кӕной сывӕллӕттӕ, уый рӕвдауӕндӕтты. Рӕвдауӕндӕттӕн та ацы хъазт зын уыдзӕнис ӕнгуылдзты Уӕвгӕ та цӕстытӕ нӕ хъыгдары, бирӕ рӕстӕг куы ӕрвитай. Уый ӕндӕр хабар, уый сывӕллон куы хъаза, мин йӕ ныййарӕг цас уадзы, уыйас уадздзӕнис. Уый ацы хъазтӕм ницы бар дары, уый хицӕн проблематикӕ у. Фӕлӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хъӕзтытӕ хъӕуынц, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ рӕвдауын рӕвдауын дӕтты нӕ, фӕлӕ хъомыладон куыст ӕнӕхъӕнӕй дӕр баст у мӕнӕ экрантӕ кӕй хонӕм, уыдонимӕ, кӕннод телеуынадимӕ, кӕннод анимацион кинонывтимӕ, кӕннод компьютертимӕ, кӕннод смартфонтимӕ, телефонтимӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дзы уыцы сферӕйы ирон ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд уымӕн йӕ бӕсты ӕндӕр ӕвзаг цӕуы, англисаг ӕвзаг, уырыссаг ӕвзаг, ӕндӕр ӕвзӕгтӕ. Ӕмӕ ацы хъӕппӕрис кӕй рацыдис, уый хорз у, фӕлӕ йӕ куыд сарӕзтой, мӕнмӕ гӕсгӕ, чи йӕ скодта, уыдон гыццыл ӕндӕр цӕуылдӕр хъуыды кодтой. Уымӕн ӕмӕ цас фылдӕр ӕвзӕгтӕ дзы бавгӕнай, уыйас фылдӕр адӕмӕй бавгӕндзысты сӕхимӕ, ӕмӕ дзы пайда кӕндзысты. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма уый ууылты хъуыды кодтой. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцис сӕ хъайтарӕн йӕ уӕлӕдарӕс дӕр баивӕн кӕй ис, ӕмӕ дзы цыдӕр хӕххон дзӕбидыртӕ сӕвӕрдтой, ома мӕнӕ Ирыстоны, зӕгъгӕ, фӕлӕ гыццыл ӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Стӕй иннӕмӕй та иу нацийыл хӕст адӕймаг иннӕ нацийы уылты ахуыр кӕны сӕ ӕгъдӕуттӕ. Таймураз, ды стыр ӕвӕрӕн хӕссыс ирон ӕвзаджы, мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Куыд дӕм кӕсы, нӕхер абоны рӕстӕг ӕмӕ куы райдыдтай кусын ацы фарстайыл, фылдӕр фӕсивӕды бафӕндыдис мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын? Ома ды дӕ фыццаг ӕрхъуыдыгӕнӕг онлайн ахуыртӕ дӕр, стӕй уыцы онлайны фӕрцы дӕм кӕцы канд нӕ республикӕ ӕндӕр регионтӕй дӕр дӕм фӕцӕуынц, фӕнды искӕй базонын ирон ӕвзаг? Афтӕ у. Ныр раздӕр цӕйбӕрц ахуыр кодтон, цал адӕймагимӕ куыстон, ныр сӕ нымӕц фӕкъаддӕр и, уый тыххӕй мӕм уыйбӕрц рӕстӕг нал вӕййы, фӕлӕ чи ахуыр кӕны, онлайн чи амоны, уыдонӕн сӕ нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр и. Ахӕм ахуыргӕнджытӕ, ахӕм фирмӕтӕ дӕр сӕ афтӕ схонӕн ис, уый тыххӕй ӕмӕ коммерцион ӕгъдауӕй амонынц. Ахӕмтӕ дӕр ис Мӕскуыйы, Ирыстоны ӕмӕ ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг. Ирыстоны чи схъомыл и ӕмӕ, зӕгъӕм, ахуыр кӕнынмӕ Мӕскуымӕ, Бетъырбухмӕ чи ацыд ӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг чи ӕрхъуыды кодта ӕмӕ кӕй йӕ нӕ зоны ӕмӕ йӕм йӕ зӕрдӕ хсайы, ахӕмтӕ дӕр и. Науӕд уым чи фӕцарди. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы, ӕмӕ Ирыстонӕй ӕрыгон адӕймаг куы ацӕуы стыр горӕтмӕ, ӕндӕр горӕтмӕ, уӕд ӕй цыма фылдӕр фӕфӕнды мадӕлон ӕвзагыл дзурын, ирон ӕвзагыл? Афтӕ у. Ам, зӕгъӕм, мадӕлон ӕвзаг уый хӕзна у ӕмӕ адӕймагмӕ куы нӕуал вӕййы, ӕмӕ йӕ уӕддӕр хъусы, йемӕ фембӕлы, фӕлӕ уым ӕрмӕст уырыссаг дзургӕ адӕмы хсӕн куы фӕвӕййы, уӕд йӕ зӕрдыл ӕрлӕууы. Уый иу хъуыддаг у, адӕймаджы мадӕлон ӕвзаг базонын куы фӕфӕнда, уӕд нӕ. Уӕвгӕ та мадӕлон ӕвзагмӕ мӕ гӕсгӕ ирон адӕммӕ йеддӕмӕ мадӕлон ӕвзаг ничи хоны, мадӕй цӕуы, мадӕй адджындӕр та цӕуы. Фӕлӕ ма мӕм ахӕм фарст нӕу, ахӕм ныхас. Ӕрӕджы уыдис нӕм ахӕм рӕстӕгмӕ баурӕдтам равдыст мыггагӕй ма бафӕрс мӕн ӕм уыдысты Дзытиаты Лактемырӕн йӕ бинойнаг ӕмӕ йӕ чызг. Бинойнаг аздис денджызы былмӕ ма уым дукани дзуры сывӕллонӕн цыдӕртӕ ӕвзары ӕмӕ йӕм иу сылгоймаг бацыд мадам, бахатыргӕ уырыссагау ӕм дзуры, вы из Осетии, мадам, да. Я вас по телевизору видела. Ӕмӕ йӕм кӕсы мӕ, ну, бамбӕрста мах передачӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, дам, Ирыстонӕй у. Афтӕ разындис, с молодой девушкой, мӕ хъуыды кӕны, кӕдӕм каст, уӕд ӕй цӕуылнӕ ӕмбары, уый мӕ чызг уыди, уый, мадам, ӕз мӕхӕдӕг мӕскуыйаг дӕн, Мӕскуыйы цӕрын. Фӕлӕ, дам, ирон ӕвзаг афтӕ бирӕ уарзын, ӕмӕ мӕнӕ мах канал сараз. Мӕ бон изӕрмӕ кӕсы, уый тыххӕй мӕ ирон ӕвзаг дзы хъусы. Ӕмӕ уый уыдис ӕхсызгон. Раст зӕгъгӕйӕ, фӕфӕсмон кодтон, йӕ телефон зӕгъын, цӕуылнӕ райстай, зӕгъгӕ, ахӕм сылгоймаг. Чи зоны, мын ӕм ӕртӕккӕ дӕр кӕсы, нӕ йӕ зонын. Ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Стӕй ма арӕх фехъусын ирон ӕвзагӕн йӕ ныхасы хъӕд куыд уарзон у. Дӕумӕ ӕндӕр нацитӕй ӕрбацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ? Сахуыр кодтон иу полякагы эфиры дӕр уыди онлайн Петр Пауган, зӕгъгӕ, о телеканалмӕ дӕр ӕхсызгонӕй фӕкӕсы. Тынг хорз телеуынад, дам, махмӕ, дам, ахӕм нӕй, зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ ныр ӕрӕджы уыдтӕн Чувашийы ӕвзагон лагеры. Мӕ уым гыццыл ацахуыр кодтон чувашаг ӕвзаг. Мӕ ныр Ну, ирон культурӕимӕ сӕ базонгӕ кодтон, ӕмӕ уыдоны кӕйдӕрты бафӕндыди ирон ӕвзаг базонын. Ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ адӕймаджы хъуамӕ тагъд рӕстӕджы райдайын иронау ахуыр кӕнын дзурын. Тамик, мах та саразын хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ аздис адӕймаг этнолагерь афтӕ схонӕн ис, нӕ? Ӕви куыд? Этно дӕр у, фӕлӕ фыццаджыдӕр ӕвзаджы. Ӕвзаджы лагерь. Махӕн ис ахӕм гӕнӕнтӕ саразӕн? Этнолагерь нӕм айразмӕ дӕр уыдис, кӕд ма исты хъуыды кӕнод, Миннацы фӕрцы ацӕуы алы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу дӕс азы бӕрц. Уый махмӕ дӕр уыдысты уазӕгуаты, о, алы бӕсты. Ӕвзаджы фарстатӕ дзы сӕ сӕйраг бынаты нӕ вӕййынц, уым ма дзы культурӕйы хабӕрттӕ, кӕм дзы туризм вӕййы, кӕм дзы ӕндӕр цыдӕр хъӕзтытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ цы центр гом кӕнынмӕ хъавынц, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕ мӕнӕ университеты бындурыл институт ма йом дӕр хорз уаид ӕвзагӕн фидардӕр бындур куы сӕвӕриккой, уымӕн ӕмӕ абон абон цы рӕстӕджы цӕрӕм, уыцы не взаг гыццыл афӕстиат ис. Ма фӕсивӕд та фидӕн чи сты, ӕвзаджы фидӕн чи сты, уыдон та размӕ ацыдысты. Йӕ рӕстӕджы мах Шекспиры куы нӕ ратӕлмац кодтаиккам иронау ӕмӕ йӕ Бибо куы нӕ хъазыдаид, кӕннод ӕй Тӕбӕхсӕуты Бауо куы нӕ хъазыдаид, ма афтӕ дарддӕр, уӕд нӕм театр дӕр нӕ уыдаид иронау. Айразмӕ арвыстон. Фыстӕг, зӕгъын ма мын зӕгъут, цас нӕм ис ирон, ирон сценаристтӕ нӕм цас йӕ бон? Не сты. Дыууӕртӕ? Нӕй нӕм, иу дӕр нӕм нӕй. Чи фӕлвары уыдонӕй зӕгъыныс? Культурӕйы министрад мӕм дзуапп ӕрбарвыста, ӕмӕ нӕм иу сценарист дӕр нӕм нӕй республикӕйы. Ирон йӕхӕдӕг сценаритӕ чи фыссы, тӕлмацгонд чи не сты, ахӕм сценаритӕ ма Брытъиаты Елбыздыхъоимӕ афтӕ дарддӕр чи сывӕрдтой театры, уыдон дӕр сӕ фылдӕр ӕрдӕг тӕлмацгонд уыдысты ӕндӕр пьесӕтӕй. Ма ам дӕр афтӕ у. Рӕстӕг размӕ цыди, дуг размӕ цыдис, ма куы нӕ йе ййафӕм, ма нӕ сывӕллӕттӕн ӕвзаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ уыцы мадзӕлттӕ куы нӕ кӕнӕм, ма дзы уыцы фӕрӕзтӕ куы нӕ агурӕм, ма сын бындур куы ӕвӕрӕм телеуынады цалдӕр хатты загътон, ам дӕр ма уыдтӕн ӕмӕ загътон, мӕнӕ кӕм стӕм ӕртӕккӕ, уым хъуамӕ бындурвӕрд ӕрцӕуа хицӕн сывӕллӕттӕн хицӕн телеканал, мӕнӕ карусель куыд у уырыссагау, афтӕ хъуамӕ уа сывӕллонӕн телеканал. Ӕппынӕдзух иронау. Ӕппынӕдзух иронау у. Мӕ уӕд сывӕллонӕн мӕнӕ ныййарӕг ӕрбацыдимӕ бакъӕпп кодта, карусель куыд бакъӕпп кӕны, мӕ сывӕллон сбадтис мӕ кӕсы. Уый абон абоны бонӕн йӕ Уӕвгӕ хъӕуккаг сывӕллӕттӕ уырыссаг ӕвзагыл куыд фӕцахуыр сты, уый тыххӕй ма телеуынадӕй дзурынц уырыссаг ӕвзагыл. Ныр та иннӕрдӕм скӕнӕм, нӕ? Уӕдӕ комкоммӕ та уын мӕнӕ эфиры зӕгъын, мах Ирыстоны хъӕуы хицӕн сывӕллӕттӕн телеканал. Хъӕуы йын фӕрӕзтӕ? Ирон телеканал. Уый паддзахадӕй кӕнгӕ ма агурын сӕ хъӕуы. Мӕнӕн мӕ бар у хъӕппӕрис бахӕссын дарддӕр. Мӕ бакусы кӕтаг. Кӕд мӕнӕй мӕнмӕ гӕсгӕ та раздӕр раст нӕ зӕгъдзӕн, махӕй бакусы хъод бацархайдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕм разындзысты, кӕй бафӕнддзӕнис бакусын уыцы фарсты ӕцӕгӕйдӕр хъӕугӕ фарст у, уый тыххӕй ӕмӕ мах абон нӕ мадӕлон ӕвзаг куы ферох кӕнӕм, уӕвгӕ та йӕ нӕ ферох кӕндзыстӕм. Уымӕн дӕр мын ис дӕнцӕгтӕ, мӕнӕ социалон хызӕгты Сӕлбиты Дианӕ арӕх равӕры ӕрмӕджытӕ ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ цин кӕны, сывӕллӕтты куы фены, иронау кӕй дзурынц, кӕй кӕсынц. Хетӕгкаты Оксана Магдугуй дӕр аразы алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ уым дӕр бирӕ фӕсивӕды разӕнгард кӕнынц ирон ӕвзагыл фыссынмӕ. Суанг ма литературон институтимӕ дӕр ныхасгонд ын уыдис, кӕй арвитдзысты фӕсивӕд ардыгӕй. Цалдӕр адӕймаджы дӕр бӕлвырдгонд ӕрцыдысты, фӕлӕ та цымыдӕр гӕсгӕ уыцы хъуыддаг дӕр ныллӕууыд. Цы фӕзилӕн ма дзы уӕдӕ уыцы хабар, уымӕ дам уыдзӕни ӕви нӕ уыдзӕнис фӕрӕзтӕ ӕви дам амӕлттӕ нӕ. Ма ахӕм канал зӕгъгӕ фӕзындис, мӕнӕ Ирыстон куыд фӕзынди, Осетия Ирыстон, уӕд сау ӕмӕ сау кусӕн бынаты ис ам. Ӕмӕ уыцы кусӕн бынӕтты та чи кусы, уыдон хъуамӕ зоной уырыссаг ӕвзаг дӕр ӕмӕ ирон ӕвзаг дӕр. Ӕмӕ уыдоны та кӕмдӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Уый та хъуамӕ ахуырады дӕр сын цӕттӕ кӕнын бынӕттӕ скӕной университеты. Ӕмӕ сӕм чидӕр хъуамӕ бацӕуа. Ӕмӕ сӕм чидӕр хъуамӕ бацӕуа. Уый у системӕ. Мӕ ма иу канал куы фӕзына, уӕддӕр та уым дӕр та хъӕудзӕни, чи дзы куса, ахӕм уыдон дӕр та цӕттӕ кӕнын хъӕудзӕни. Ӕмӕ афтӕ системӕ кусы. Ма куы нӕ уӕдта. Ма ис фӕлтӕрддзинад кӕм фылдӕр, кӕм уӕлдӕр кӕнынц, ахӕм гӕнӕнтӕ дӕр Мӕскуымӕ дӕр арвитынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлтӕрдджын чи у, уымӕн ма йӕ фӕлтӕрддзинадыл куы бафтауай, уӕд дзы исты рауайдзӕн. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ дӕ хъӕппӕрис цӕуы, ӕргом нӕ зӕгъын. Райдыдтам уӕлӕфтуан мобилон хъазтӕй нӕ, ӕмӕ мӕ та раздӕхӕм уымӕ. Таймураз, Ис уыцы гӕнӕн саразын махмӕ дӕр, чи зоны, ӕндӕр хуызы. Нӕма йыл ахъуыды кодтай? Ома хъазӕн улӕфтуан сывӕллӕттӕн. Ну, райдтай дзурын уый фӕдыл. Сценаримӕ, куыд зӕгъгӕ, ӕндӕр сценарийыл бакусӕн ис, аразын дӕр кусӕгыл куы уа, уӕд уый тыххӕй ӕмӕ иу дзы уа хъуамӕ, куыд зӕгъгӕ, методист, педагог, Сывӕллон цы руаджы цӕй фӕрцы базоны ӕвзаг, уый хъуамӕ зона. Иннӕ та йӕ техникон ӕгъдауӕй бакуса, дизайныл бакуса, уый цалдӕр адӕймагӕй кӕнгӕ у. Ӕмӕ хъӕуы специалист агурын. Саразӕн алцыдӕр ис, фӕлӕ чи сараза, ахӕм адӕймаг ссарын хъӕуы. Фӕрӕзтӕ. Гӕбӕраты Хсар нӕ зоныс? Мӕнӕ базон-базон ис. Уый дӕр у. Ис ахӕм къордтӕ, ис чи архайынц ахӕмты, фӕлӕ. Зӕгъгӕ, динамикон хъазт уый бынтон ӕндӕр цыдӕр у. Тамерлан, ды ма архайдтай мӕнӕ мультфильмтӕ ирон ӕвзагыл зындгонд мультфильмтӕ стӕлмац кӕн. Дарддӕр куы ссӕуы ӕви банцадис? Ныртӕккӕ архайӕм абон дӕр мӕ едимӕ Зауты режиссеримӕ бадтыстӕм, цыдӕр фиппаинӕгтӕ дзы уыдис, кӕуыл бакуыстам, уый французаг мультфильм Эрнест ӕмӕ Селестина мах, мах иронауӕй куы атӕлмац кодтам, уӕд хуыйны Зӕрдӕгмӕ Хорческа. Ныффыстам сӕ, ма сӕ ӕртӕккӕ хъуамӕ монтаж дӕр йӕ фылдӕрдӕг конд ӕрцыдис, фӕлӕ дзы цы фиппаинӕгтӕ уыдоныл ма дзы гыццыл бакусын хъуамӕ. Хуыцауы фӕндӕй мӕ нӕ фӕззӕджы хъуамӕ йӕ презентаци скӕндзыстӕм. Куыд равзарут, уӕ кӕстӕртӕм кӕсгӕйӕ сбӕрӕг кӕнут, куыд кӕнын хъӕуы, кӕцы мультик тӕлмац кӕнын хъӕуы? Цыфӕнды мын ӕрдӕбон Таймураз куыд загъта, ис дзы педагогикӕйы хабӕрттӕ дӕр ӕмӕ дзы ис техникон хабӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ къорд, цы къордыл кусы, уый хъуамӕ баиу уой, ӕмӕ сӕ уӕд ахӕй цӕудзӕнис. Ӕмӕ кӕстӕрты хъуыдымӕ уӕд нӕ фӕкӕсут, уӕ кӕстӕртӕ цы уарзынц, цӕмӕ уарзынц? Йӕ рӕстӕджы мӕнӕн мӕхи кӕстӕртӕ ацы французаг мультфильм чи уый тынг бирӕ уарзта гыццылдӕр куы уыдысты, уӕддӕр. Уый тыххӕй мӕ рӕсугъд, рӕсугъдгонд у, йӕ дизайн аив у. Йӕ хъуыдытӕ дӕр дзӕбӕх, дзӕбӕх хъуыдытӕ дзы ис хъомыладӕн. Фӕлӕ ис ма дзы ахӕм хабар, ӕмӕ рейтингмӕ, рейтингмӕ уӕллоз хъуамӕ уымӕн ӕмӕ Ерманы хуымӕтӕг куы скӕнай, мӕнӕ дӕ бон цӕмӕ каст, ӕмӕ ахӕм приложени чи у, уый скӕндзынӕ ме рапарахат кӕндзынӕ, фӕлӕ дзы сывӕллон куы нӕ хъаза, уӕд дзы ницы пайда и. Ӕмӕ мах, зӕгъӕм, абон сывӕллӕттӕ цӕмӕй хъазынц? Майнкрафтӕй хъазынц? Нӕ зонын. Уымӕй нӕ зоныс, фӕлӕ дзы хъазынц. Уый фӕстӕ дзы едӕй CSGO-й хъазынц, Warcraft-ӕй хъазынц, GTA афтӕ дарддӕр. Мӕ уыцы хъӕзтытӕ мидӕгӕй сӕ ныхӕсты цы цӕуы, цы дзырды цӕуы, уыдон иронау куы дзурой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг пайда у. Фӕлӕ сӕ сӕ бавналӕнтӕ дӕр сын нӕма зонӕм мах. Мӕнӕ Ирыстоны сӕ цӕмӕй исти бавнала ӕмӕ, зӕгъӕм, Майнкрафты ныхӕстӕ дӕр атӕлмац кӕнӕм ӕмӕ дзы иронау райдайа дзурын. Уырыссагау райдыдтой дзурын, англисагау дзурынц. Иннӕ хъӕзтӕ дӕр афтӕ сты. Мӕ кӕддӕр нӕ хъӕуы бавналын цы хабӕрттӕм, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд дзы архайынц ӕмӕ махӕн та мах та цӕттӕ не стӕм, куыд паддзахад, куыд республикӕ, куыд адӕмыхатт мах цӕттӕ не стӕм, уымӕ хъыгагӕн. Уыимӕ нӕхи рагон ирон хъӕзтытӕ уӕддӕр кӕнӕм, архайӕм ӕмӕ сын ӕмӕ сӕ фӕсивӕд уарзынц. Физикон, физикон ӕгъдауӕй кӕм сты, уым мӕнӕ чъоппӕй хъазгӕ кӕнӕ ивазӕнтӕй, уӕд о, фӕлӕ йӕ, зӕгъӕм, цӕмӕй хӕтӕлы мидӕг уыцы приложени скӕнӕм ӕмӕ дзы ивазӕнтӕй кӕрӕдзимӕ хъазой. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Но, гӕнӕн дзы гӕнӕн куы нӕй, фӕлӕ агурын хъӕуы амӕлттӕ, къордтӕ, цӕмӕй ӕнӕпаддзахадон бындурӕй зын у кусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Системон куыст хъуамӕ уа. Уӕлӕмхасӕн фтуан хорз у, фӕлӕ уӕддӕр разӕнгард кӕнын хъӕуы, физикон ӕгъдауӕй сывӕллон кӕм хъазы, ахӕм хъӕзтытӕм. Уый дӕр хъӕуы. Ууыл дӕр кусӕм. Сыл хъӕуы ӕвзаг ӕфтауын, цӕмӕй уӕлӕфтуан дӕр физикон ӕгъдауӕй хъӕзтытӕ се хсӕн хъазгӕйӕ сывӕллӕттӕ иронау куыд дзурой, науӕд сӕ иронау дзурын куыд кӕной, афтӕ. Физикон хъазт, ирон хъазт дӕр куы уа, фӕлӕ дзы сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ уырыссагау куы дзурой, уӕд ирон ӕвзагӕн бирӕ пайда нӕу. Уӕд афтӕ ахӕм кӕнӕ терминтӕй, кӕнӕ ӕндӕр исты бавналӕнтӕй. Нӕ ныхасӕн хатдзӕгтӕ скӕнӕм ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ рауадис бӕстон ныхас уый тыххӕй, ӕмӕ кӕд дӕ хъӕппӕрис царды рацӕуа, уӕд хорз, зӕгъдзыстӕм, мах уыдыстӕм бындурӕвӕрджытӕ. Ӕнӕуи та стыр бузныг. Уӕдӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мадам, ома нӕ зонынӕн, дам, нӕ зонын, дам, йӕ къух нӕ риссы. Нӕ зоныны къух нӕ риссы. Фӕрӕзтӕн уымӕн дӕр йӕ къух нӕ риссы. Хъӕппӕрис хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, адӕймагмӕ цымыдисдзинад дӕр фӕзындзӕн ӕмӕ гӕнӕнтӕ амӕлттӕ агурдзӕн. Ӕмӕ уын стыр бузныг зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ нӕ абоны ныхас кӕй рауадис мидисджын ӕмӕ нӕм чи каст, уыдонӕй бирӕтӕ хатдзӕгтӕ скӕндзысты ӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ноджы фылдӕр фӕсивӕд се ргом кӕй раздахдзысты. Стыр бузныг уын. Бузныг. Уым махӕн нӕ рауагъд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.